Tupãsy Ka'akupe. Mombe'upy. Oikójeraka'e táva Tovatĩme peteĩ ñande ypykuéra hérava José. Ha'e ojapo ta'anga tupãópe g̃uarã. Peteĩ jey oho yvyra rekávo ka'aguýpe. Upépe osẽ chupe guaikurukuéra. Kyhyjepópe oñani pe ka'aguy mbytére oikuaágui ko'ãva ndohayhuiha chupe. Guaikurukuéra ohupyty potaite jave ojuka hag̃ua Josépe. Kóva oñemoĩ peteĩ yvyra poguasu kupépe oñesũ ha oñembo'e Tupãsýme. Chemokañymína ko'ã guaikuru resa renondégui, aníkena ehejátei che recha hikuái Tupãsymi. Asẽramo ko'águi tekovére ajapóta ndéve ne ra'anga ko yvyra mátagui, nemomorã hag̃ua opavave oikóva guive ko yvy ape ári. Tupãsy ohendu iñe'ẽ ha umi guaikuru og̃uahẽvo ijypýpe iñypytũmba ijerére ha ndohechái hikuái moõpa okañy José. Ou jevývo Tovatĩme, José vy'ápe omombe'u pa'ikuérape ojehu'akue chupe ka'aguýpe ha mba'épa ojapose oipopepývo Tupãsýme. Pa'ikuéra oguerohoryeterei pe ojaposéva ha he'i chupe. Ejapóna mokõi Tupãsy ra'anga, peteĩ tuicháva, tupãópe g̃uarã ha ambue michĩvéva nde rógape g̃uarã. Ohasávo ára pe Tupãsy ra'anga michĩvéva oguereko'akue hógape José ojegueraha tupão Ka'akupépe. Ko'ág̃a peve ñane retã ha opa tetãgui ou omomorã hag̃ua pe. Tupãsýme. Ha upe peve ojeho opa tendágui poapy jasy pakõime. Ojechauka hag̃ua jerovia ha mborayhu Tupãsýre.